mɔnin se wi de luk at wetin ɛn wetin di 21-man kɔmiti na di All People's Congress, APC pati, dɔn de du frɔm we insay Epril wi bin si Ay Kɔt rulin usay wan pan di ɔda dɛn na bin fɔ lɛ dɛn sɛt ɔp a 21-man kɔmiti we go de rɔn di affairs ɔf di pati sote dɛn gɛt kɔnvɛnshɔn usay dɛn go gɛt fɔ go ilɛkt di nyu ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn. Wɛl, fɔ kam luk at wetin ɛn wetin di kɔmiti dɔn de du so fa ɛn sɛf issues dɛn we wi dɔn de yɛri se de apin within da 21-man kɔmiti de. Dis mɔnin, a want fɔ introdyus wi fɔs studio gɛst we wi dɔn gɛt, we de riprizɛnt di sɛkritri to di 21-man kɔmiti, we na Honourable Abdul Karim Kamara. Good morning and welcome to the program. Good morning, Salone. Good morning, listeners. Good morning, 98.1. Wɛl, as a dɔn tɛl lisina dɛn, tide na di program, wi want fɔ kam luk at wetin ɛn wetin dɔn de apin na di kɔmiti frɔm we una bigin una ɔpreshɔn insay Me dis ia, fɔlowin a Ay Kɔt rulin we bin se wan pan di ɔda dɛn we kɔmɔt na kɔt na bin fɔ lɛ a 21-man kɔmiti de in chaj ɔf di affairs ɔf di All People's Congress, APC pati. Wɛl, dis biɛn tɛm wi dɔn de yɛri se smɔl smɔl chamɔt dɔn de apin na di kɔmiti. Aw tru i bi ɛn wetin wetin dɔn de apin within di kɔmiti insɛf, wi go fɔ kam luk at am. Bɔt lɛ wi jɔs stat fɔs fɔ tɔk bɔt wetin ɛn wetin di kɔmiti dɔn de du so fa, bikɔs na una de rɔn di affairs ɔf di kɔmiti fɔ ensure se una uphold di pati sote una go bak to kɔnvɛnshɔn. Sins di las tɛm we wi gɛt di sɛkritri na ya, i dɔn te smɔl, wi nɔ dɔn de gɛt infɔmeshɔn as to wetin una dɔn de du fɔ bring una pati togɛda, especially ahead of the election. Lɛ wi jɔs stat de. Wetin dɔn de apin? Thank you very much. Wi na a creation of the court, meaning nɔto a normal APC bɔdi. Na di kɔt na in fɔm dis kɔmiti we wi bi mɛmba. Ɛn di kɔt bin specific in numbers and in the sharing of that 21-man kɔmiti de. Fɔs, di kɔmiti stat wit, dɛn se di plaintiff we go di pati na kɔt, we na Alfred Peter Conteh, fɔ gɛt nayn man out of di 21. Di pati fɔ sɛn wan pɔsin frɔm di Youth League, wan pɔsin frɔm di Women's Congress, wan pɔsin frɔm di diaspora, ɛn wan pɔsin frɔm di APC legal team of 20 years standing. Di jɔj se bikɔs di pipul dɛn na dɛn gɛt dɛn pati, dɛn pipul dɛn de ɔl nɔ go ebul de insay di rum we di kɔmiti go de mit. Therefore, dɛn pipul dɛn de, di pipul we de riprizɛnt dɛn na palimɛnt, na di members of parliament. Therefore, dɛn de disayd fɔ tek tu MPs from each region, which is two from the Northwest, two from the North, two from Western Area. Ɛn bikɔs wi nɔ gɛt tu na di South ɛn di East, i tek wan na di East, wan na di South, we mek am et. So wi we kɔmɔt frɔm di pati, we de riprizɛnt di pati, na wi 12. Di nayn specifically de riprizɛnt Alfred Peter Conteh. Bɔt di kɔt ɔlso gi wi strategic mandate. If yu go na 90 of di ruling, 90(10) se wan, i gi wi di rayt fɔ promulgate di rules fɔ di lower level elections. A wan se na ya, collectively, unanimously, together as 21-man committee, we've promulgated the rules. They are now with, ɛn dɛn dɔn gazette di rules. Wan de, ala-ala nɔ kɔmɔt de. Secondly, i ɔlso aks wi fɔ du di lower level election within 60 days, we PPRC go dɔn gazette di rules dɛn dɔn, pipul dɛn dɔn petition ɛn wi dɔn difɛnd. As wi de ya naw, PPRC, di fɔs 30 days de ɛnd on the 11th. Ɛn na PPRC gɛt fɔ supervise wi. I ɔlso aks wi fɔ ol di fɔs National Delegate Conference afta 28 days, we wi ɔlso de wet fɔ lɛ di rules dɛn mature ɛn fɔ lɛ wi rich da lɛvul de. I ɔlso gi wi anɔda mandate we se wi fɔ resolve all membership dispute within, a wan emphasize the word within, the party prior to the National Delegate Conference in accordance with Article 10 of the March 7, 2022 APC Constitution, and ensuring that those membership disputes that require to be dealt with at the National Delegate pursuant to 13F and G of the same APC 2022 constitution are resolved at that conference by its inclusion in the agenda. So in dis wan, na tu mandate di jɔj gi wi. I tɔk bɔt internal membership dispute we wi gɛt. Dat na pipul we de within di pati. Dɛn wan dɛn de, wi fɔ rizɔlv dɛn bifo di kɔnvɛnshɔn. Pipul we lɛf di pati, pipul we lɛf di pati ɛn go fɔm ɔda pati, pipul we lɛf di pati go jɔyn ɔda pati. Lɛk na Kambia, wi gɛt pipul we na bin APC, we bin go NGC. Dɛn wan dɛn de, dɛn yon mata na National Delegate Conference fɔ dil wit am according to Article 13 of the March 7, 2022 constitution of the APC. So na tu tayp ɔf mɛmbaship di kɔt ɔda aks wi fɔ rizɔlv. I ɔlso se wi fɔ apɔynt an auditing firm we fɔ ɔdit di pati. I ɔlso gi wi mandet fɔ ɔlso fɔm di Election Transition Committee. Afta ɔl ɔf dis we dɛn dɔn aks wi fɔ du, wan intrestin tin we de na dis rulin, we yu go na di sem 9, 10, 6, i se in order to achieve unity within the party, decision of this ITGC shall be by simple majority. So, in other words, wetin di jɔj se, i no se there are going to be bottleneck in resolving all of these issues, dis mandet we i gi wi. So i spɛsifik se fɔ lɛ wi gɛt yuniti, fɔ lɛ wi gɛt yuniti, fɔ lɛ di pati kam togɛda. Yu ɔndastand? Nɔto fɔ go kɔl pɔsin we de awt fɔ kam insay di pati o. Nɔto fɔ go kɔl kandidet dɛn fɔ kam togɛda o. Nɔto da wan de in biliv se na yuniti. I se fɔ lɛ wi gɛt yuniti, wi we de na di 21 man kɔmiti fɔ de tek disishɔn in unity and in simple majority. Oke, wi de kam luk at di mandet ɔf dis kɔmiti. Di program yu stil de lisin to na Good Morning Salone, we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Wi stil gɛt Honourable Abdul Karim Kamara, in de riprizɛnt di sɛkritri fɔseka di APC 21 man kɔmiti insay di program Good Morning Salone. Yu dɔn de tɔk bɔt di mandet dɛn we di kɔt gi di 21 man kɔmiti. Yu tɔk bɔt plɛnti tin dɛn, ɛn wan ɔf di tin dɛn we yu tɔk bɔt na mɛmbaship. Usay yu mɛnshɔn tu tayp ɔf mɛmbaship we dɛn gi una fɔ rɛgyularayz. Udat na dɛn tu tayp ɔf mɛmbaship ɛn udat na sɔm ɔf di pipul dɛn na dɛn tu tayp ɔf mɛmbaship dɛn? Ɔrayt. First of all, we yu de tɔk bɔt mɛmbaship, we yu rid di ɛntaya kɔt rulin, na onli usay di jɔj tɔk bɔt mɛmbaship, na de i rifa wi dayrɛkt to di APC kɔnstityushɔn. Ɛn usay wi de tɔk bɔt rules, fɔ prɔmɔlget di rules, i rifa wi se di rules fɔ bi in tandem with the March 7, 2022 APC constitution. I se, we yu de kam to mɛmbaship rizɔlveshɔn, we yu wan rizɔlv mɛmbaship, i ɔlso rifa wi to di APC 2022 constitution. Ɛn i go fɔda, i se, na tu tayp ɔf mɛmbaship wi fɔ rizɔlv. Wan, di wan dɛn we de intanali. Yu gɛt pipul dɛn we dɔn nachurali se, dɛn frɔm we, dɛn akɔdin to di APC kɔnstityushɔn sɛf, if yu bin dɔn bi a mɛmba, bɔt yu nɔ bin de pe dues ɔp to di tɛm we, lɛk 1 ia, 2 years. Bɔt if wi de go to kɔnvɛnshɔn, dɛn de gi a 7 days blankɛt we ɔlman kin rɛgyularayz in mɛmbaship. Yu gɛt pipul within di pati we bin dɔn jɔs sidɔm nɔmɔ bay insɛf. I se, "Mi, a nɔ de pe egen, a nɔ de tek pat, a nɔ de pe dues." I kin kam bak, i rɛgyularayz in mɛmbaship. Da wan de na intanal. Dɛn de within the party. They have not moved out. They are within the party. I se da wan de, wi kin rizɔlv am bifo. Wi kin rizɔlv am bifo kɔnvɛnshɔn, prayɔ. I klia na di rulin. If yu rid 90, 10, 4, i de kliali. Yu nɔ ivin nid an intaprita. Oke. I se fɔ ɔda ishus, yu ɔndastand? Fɔ ɔda mɛmba, fɔ pipul dɛn we dɔn lɛf di pati, pipul dɛn we dɛn drɛb, pipul dɛn we dɛn sɔspɛnd, yu ɔndastand? Fɔ reinstate dɛn pipul dɛn de, wi fɔ go to di APC constitution. Oke. Lɛ a tek yu de, lɛ yu si wetin di APC constitution se. 13 F and G. I se, in G specifically, i se the decision of readmitting a person to the party shall be made by the National Delegates Conference. So da sɛkshɔn de, minin, as a committee, ivin NAC nɔ gɛt di powers fɔ reinstate somebody. Why am I saying this? Mi na bin wan ɔf di pipul dɛn we chalenj di Constitutional Review Committee of the APC we dɛn prizɛnt dis ishu na di National Delegates Conference. Dɛn se, wɛl, if sɔmbɔdi dɛn expunge am, dɛn drɛb am, ɔ i lɛf di pati, i rizayn, if i wan kam bak, NAC kin admit am. Na a se no, if na di National Delegates Conference aks di pɔsin awt, which na di highest body of the party, da pɔsin nɔ go bi admitted. I jɔs tan lɛk a high court fɛn mi gilti. Dɛn a go apil na a magistrate court. Ɔrayt, it is uncalled for. So dat de bring wi naw to di nɛks kwɛstyɔn we stil gɛt fɔ du wit mɛmbaship, ɛn wan ɔf di ishu dɛn we wi notis se dɔn de apin within the committee itself. Yu dɔn tɔk bɔt di provishɔn na di APC party constitution, 13 F and G, we yu dɔn mek mɛnshɔn ɔf, se na ɔnda de spɛsifikali i aylayt wetin na di prosidɔ dɛn fɔ bring sɔmbɔdi bak na di pati we na bin una mɛmba at one time. Wetin na di prosidɔ we una yuz, bikɔs wi si dis biɛn tɛm na di midia se una dɔn reinstate Alhaji Chief Sam Sumana bak na di APC party within the committee. Aw dis apin? Spɛsifikali, we wi de dil wit dis ishu ɔf mɛmbaship, a wan tray nɔ fɔ bi pasɔnali limited to Alhaji Chief Sam Sumana. Na de wi de stat, bikɔs na wan ɔf di big pipul na una pati we wi awɛ. Ɛnibɔdi we de Salon naw, we dɔn fala di bɔdi pɔlitiks ɔf Sierra Leone go no se ɛnibɔdi we na truly APC, ɛnibɔdi we sinsia wit di APC, go want lɛ Sam Sumana kam tide ali mɔnin sɛf. I nɔ kam yet? Nɔ. Nɔ. Bɔt wi si lɛta to di ifɛkt se i dɔn kam. Lɛ a ɛksplen am. If wi mek am question and answer, yes and no, i go, misɛf, mi yon integrity de on the line as a person. Oke. Wan, ɛnibɔdi go want lɛ Sam Sumana kam naw. Yu ɔndastand? Yɛs, wi gri se kɔntakt dɔn bin made wit Chief Sam Sumana by the former executive. I dɔn mek visitations to the former chairman of the party. Social media is bringing everything close. At that point, a decision was not reached. At that point, the APC March 7, 2022 constitution has not come to effect. Now, for me personally, this is a personal opinion we a ol. The fact that the former vice president, we a ol at so much high esteem, si a letter reinstating him in the party, and i si a counter letter from the secretary of that committee, it beholds him as a gentleman. It beholds him as honorable vice president we bin dɔn bi of this party. It beholds him as a senior member frɔm bat of dis pati fɔ dɔn du a letter of disclaimer saying di we dɛn reinstate am, bikɔs i dɔn kriet conflict ɛn in na a peace ambassador, a international peace ambassador, ɛn di we dɛn se dɛn reinstate am, i dɔn kriet turmoil and confusion na di pati. I fɔ dɔn rayt a letter of disclaimer, fully knowing well the provisions of the APC constitution. So let me land. Bikɔs wetin tek wi to kɔt na jɔs wan provision of selection. Pipul se it was wrongly done, ɛn di pipul we bin de na NAC, pipul we bin de na ɔda committees, fɔ also vacate dɛn ɔfis dɛn de. So reinstating Samuel Sam Sumana in dɛn kayn mana ya we nɔ legal go kriet a big dispute we ɛnibɔdi kin go na kɔt. A dɔn tɛl Alfred Peter Conteh on many times se di fakt dat in go kɔt wit di APC nɔ stɔp ɛni ɔda pɔsin fɔ go wit di APC na kɔt. Ɛn wetin wi de aks naw is a situation in which wi de beg, using the constitution, using the moral guarantors. I want to say this, that the APC at all points gɛt pipul dɛn we dɔn spɛn dɛn mɔni biɛn APC, pipul we dɔn spɛn dɛn tɛm, dɛn resources, pipul we na, fɔ dɛn APC is an investment. Wetin wi de aks dɛn fɔ du is, lɛ dɛn dɔn se, bikɔs di kɔt dɔn se, una vacate, dɛn sidɔm at this trying time of the party, dɛn sidɔm quietly ɛn alaw di pati ɔ Alfred Peter Conteh drag wi to taking a position we go afɛkt di pati tumara. So fɔ listeners dɛn we de fala di program, udat reinstate Sam Sumana ɛn udat de debunk di reinstatement? Wɛl, wan, wi nɔ ɛva gɛt a mitin as 21-man kɔmiti we tɔk bɔt mɛmbaship. Wi nɔ ɛva. There is no minutes to the effect. There is no meeting of such nature. Wi mɛmba di las mitin we wi atɛnd, we wi de na palimɛnt, dɛn kɔl a mitin, dɛn tɔk bɔt other items. Di ɔda de we wi sɔpoz fɔ go mitin, wi de de te 9, 5 minutes to 10, Alfred call off the meeting, and frɔm dɛn te dɛn de, nobody has summoned us, the 12 people representing the party, to any meeting. So we saw a letter. A nɔ ɛva mɛmba se ɛni political party de na Salon ɔ na Africa we di chiaman de sayn a press release. That in itself, for a structured political party like APC, is insulting. But let me come. So in short, na Alfred Peter Conteh single-handedly, na in rayt di lɛta. Mi nɔ kɔl am reinstatement. I rayt di lɛta. Bɔt wetin, let us say this, with all due respect to them, wi gɛt tu tin dɛn we de afɛkt Peter Conteh ɛn in et pipul dɛn. Wan, we yu chɛk di entire team, with the exception of Ibrahim Bundu, none of them nɔ ɛva bi ivin a legally elected sweeper of the APC. Fɔ se, wɛl, wi dɔn gɛda naw as APC, by the APC constitution, yu na sweeper. None of them. So at this point, so dɛn lack the institutional memory, dɛn lack the knowledge and skills over this APC constitution, we na March 7, 2022 dɛn mek am. So ɔl wetin dɛn de tray fɔ du, it's a bit cynical. All right. Lɛ dɛn nɔ pent a position as if we are against Sam Sumana, they are for Sam Sumana. No, this has nothing to do with Sam Sumana. All right. Wetin wi dɔn du is, wi only de se to Chief dat duya, there is a process we di constitution prescribe. Allow us as 21-man kɔmiti fɔ go according to the constitution. Lɛ wi nɔ gɛt ɔda pɔsin we go tek wi to kɔt ɛn deprive the APC from contesting the next election. All right, Honourable Abdul Karim Kamara, kɔntinyu fɔ de wit mi na di studio. Ɛn as wi kɔntinyu fɔ luk at di ishu we gɛt fɔ du wit mɛmbaship ɛn aw dɛn reinstate ɛn wan sɛt ɔf pipul dɛn bak insay di kɔmiti de se dɛn nɔ reinstate Honourable Alhaji Chief Samuel Sam Sumana. Wi jɔs want fɔ lɛ listeners dɛn no se wi bin invayt sɔmbɔdi frɔm Peter Conteh in yon pipul dɛn we de na di kɔmiti, we na Reverend Sulaiman Bomne Kamara, we na di PRO. Wi nɔ si am yet na di studio fɔ lɛ wi no aw dɛn bin du dis patikyula reinstatement ɛn ɔda issues dɛn we wi notis se de kam awt within di kɔmiti mɛmba dɛn, we nɔ sim lɛk dɛn ɔl de wok as wan. Bɔt ɔp til naw, wi nɔ si am yet na di studio fɔ kam tɔk dɛn yon pozishɔn as to aw dɛn de wok wit di ɔda kɔmiti mɛmba dɛn. Di program Good Morning Salone de kɔntinyu. Wi kam bak to wi studio gɛst, we na Honourable Abdul Karim Kamara. I de ya de riprizɛnt di sɛkritri to di APC 21-man kɔmiti, as wi de luk at wetin dɔn de apin na di kɔmiti so fa, especially rumours dɛn we wi bin dɔn de gɛt se di kɔmiti within dɛnsɛf, dɛn nɔ dɔn de wok as wan. Especially wan brayt ɛgzampul na di wan we gɛt fɔ du wit dɛn reinstatement ɔf mɛmba dɛn. Wan we wi dɔn mek mɛnshɔn ɔf ɔlrɛdi na Alhaji Chief Samuel Sam Sumana, we wi si tu difrɛn lɛta dɛn. Wan de se dɛn dɔn reinstate am, dɛn ɔda wan we na ɔda fraction within di kɔmiti de se dɛn nɔ reinstate am atɔl. Ɛn Honourable bin dɔn de tɔk bɔt dis patikyula ishu we gɛt fɔ du wit dis reinstatement. Wi si di say frɔm Peter Conteh we bin kɛr go di pati na kɔt, de se dɛn dɔn reinstate Alhaji Chief Samuel Sam Sumana na di APC pati bak. Bɔt una we de na di ɔda say nɔ sim fɔ de in ples wit dis. Una se nɔto una gri na di kɔmiti fɔ reinstate Alhaji Chief Samuel Sam Sumana. So naw a de aks di kwɛstyɔn se, una de agens di reinstatement ɔf Alhaji Chief Samuel Sam Sumana ɔ na di procedure una gɛt prɔblɛm wit? Lɛ a ripit egen. A se ɛnibɔdi we na APC, by birth, by maybe membership, by followership, as a comrade, as a beneficiary of the APC, nɔ in any way go object to Sam Sumana in ritɔn na di APC. Nɔ fɔgɛt se we have a whole block in the Kono district we we need as a party. Therefore, coming out to say we don't want Sam Sumana in itself is a death trap. So na procedure una gɛt prɔblɛm wit? Thank you. Ɛn wi ɔlso want lɛ di chif no se, as a peace ambassador, mi, a stɔdi pis fɔ ɔlmos 6 years na mi layf. A no wetin i min. You have to be a role model. If sɔmbɔdi reinstate mi ɛn sɔmbɔdi du a counter press release, the moment, because of in yon personal name, because of in yon personal achievements na di pati, because of in family contribution, starting from in dadi to usay wi de so, a tink na wan pɔsin we fɔ ɔlwez keep away from controversy in the APC. Honorable, how this situation is controversial and i gɛt di tendency, lɛ mi land, i gɛt di tendency fɔ lɛ di pipul of the APC we na di grassroots fɔ bigin tink se ɔl di behaviours, ɔl di situation we tek APC to kɔt, we dɔn delay wi for the last 2 years, fiba lɛk se na Chief Sam Sumana na in sɛn dɛn pipul ya. A pat we sɔm of wi we biliv in integrity nɔ wan lɛ ɛnibɔdi mɛnshɔn am fɔ mi. Aw una within di kɔmiti dɔn de wok? Bikɔs Alfred Peter Conteh, we na chia to di kɔmiti, tek di pati to kɔt fɔ similar issues dɛn we gɛt fɔ du wit legality ɛn aw una want fɔ structure una pati and all of that. Dɛn wi si i de head a whole committee. Dɛn una within di kɔmiti nɔ sim fɔ de rid frɔm wan shit. Aw una dɔn de operate? Let me say this. Wi nɔ ivin no usay dis dispute kɔmɔt, Mabel. Sɔm of wi de grap na mɔnin ɛn dɛn jɔs de rid press release. Within da kɔmiti de, wi promulgate the rules together in unity. In fact, di only tin we wi gɛt disagreement in da rules dɛn na we kam pan di mɔni biznɛs. Lɛk mi, a bin tink se di presidential candidate fɔ pe 1 billion, we di chairman sɔpɔt mi. Abdul Kargbo ɛn Lɔya Bah dɛn bin biliv se i fɔ bi 500. Aaron bin biliv se na 100. Laryea Marah bin biliv se i fɔ bi 250 million. So it was a disagreement right across. Honorable Emma Simbo bin biliv wit mi se na 1 billion. Honorable Ibrahim Bundu bin biliv se na 500. We all had our beliefs. So we voted. In fact, if yu rid di minit, na di only tɛm we wi gɛt divided votes. Udat de gɛt 2, udat de gɛt 3, udat de gɛt 4, udat de gɛt 5. At the end of the day, di wan dɛn we go fɔ 500, we na bin di mid range, won di vot. In fact, mi we muv fɔ di 1 billion, a sɔpɔt Honorable Aaron afta di agyumɛnt dɛn se lɛ i bi 500 million. So it shows the unity we wi de wok in. We wi kam fɔ gɛt di auditors, there was no hue and cries. We all agree, we voted unanimously. When it come to the decision of having internal committees, wi ɔl du am unanimously. In fact, that is how, if wetin Alfred ɛn Bumne de tray fɔ lɛ di pɔblik no na tru, how comes dɛn na nayn? How comes Bumne become the head of the media team of the committee? How comes Mami Simbo become the finance controller of the committee? There was no division in the room. There was no division. Usay kam we wi tɛl Mr. Chairman se, nɔ. In fact, di issue we i de se i wan apɔynt pipul dɛn fɔ kam into di kɔmiti, fɔ wok as diaspora coordinators, fɔ wok as district chairman within the committee. Wi tɛl am se, oke, naw yu dɔn tɛl wi na dis rum se yu dɔn bigin risiv petitions to the rules. Kam wit di petitions dɛn we yu dɔn bigin gɛt. Lɛ wi bigin luk at dɛn internally. Bɔt i se nɔ, i wan apɔynt district chairman. Wi se dat nɔ de pat of the rules. Ɛn we a dɔn rid the thematic areas of the rules, appointing interim district chairman, selecting them is not part of this rule. Naw, di las tɛm a bin gɛt di Secretary General, wi bin gɛt am na studio naw. Wan kwɛstyɔn a aks am na dat, aw dis kɔmiti go wok wit interest-free maynd fɔ di pati in intrɛst as jɛnɛral wan? Ɛn bikɔs bifo dis tɛm, wi gɛt difrɛn presidential candidate dɛn ɛn wi gɛt difrɛn kamp dɛn we ɛvribɔdi de sɔpɔt in presidential candidate. Dis reinstatement ɛn non-reinstatement seems like da intrɛst na in dɔn de sho bak within di kɔmiti. A go tɔk fɔ misɛf specifically. In 2016, 2017, I am AKK for JFK. A nɔ ɛva sɔpɔt ɛni ɔda candidate na JFK. Ɛn Bumne we de tɔk so naw, na mi ɛn in bin de na JFK in kamp, rayt? So dat fɔ tɛl yu se if there is anything like an interest, yu nɔ de ebul gɛt eight members of parliament supporting one candidate. This has nothing to do with candidacy. This has nothing to do with the internal divisions of the APC. A wan se way dɛn put wi as members of parliament na di kɔmiti, na bikɔs di jɔj tink se bay wi de riprizɛnt di pipul and by skill and experience, we are more informed when it comes to lawmaking and when it comes to issues we gɛt fɔ du wit following practice, principles and the law. So wetin wi dɔn si na ya is Nɔto fɔ reinstate sɔmbɔdi na wi prɔblɛm. Wetin na wi prɔblɛm is, if yu nɔ go akɔdin to dis kɔnstityushɔn, a dɔn se na tu say onli di jɔj rifa wi to di kɔnstityushɔn ɔf di APC. Wan, i se we de mek di rules, lɛ wi mek shɔ se di rules dɛn de in tandem wit di APC kɔnstityushɔn ɔf March 7. Sɛkɔndli, wɛn i kam to mɛmbaship, rizɔlvin mɛmbaship issues, lɛ wi go bak to di APC kɔnstityushɔn. Yu si dis kɔnstityushɔn, mi, a dɔn bi mɛmba ɔf di APC fɔ vɛri lɔng. Ɛn wɛn di APC mek dis kɔnstityushɔn, na mi batde gift, na March 7 kɔnstityushɔn. So a de rid am rilijɔsli ɛn a no am. Naw, yu earlier mɛnshɔn se i nɔ ɛva apin no pat na Afrika, nɔt ivin Salon, usay di chiaman de sayn pan pɔlitikal pati prɛs rilis. Bɔt dis dɔn apin widin di kɔmiti. Us ashɔrans dis kɔmiti gɛt fɔ di mɛmbas ɔf di APC dat una de champiɔn dɛn intrɛst, considering the fact that una de lid dɛn to dɛligɛt kɔnfrɛns ɛn Salon de go into ilɛkshɔn we APC na wan ɔf di pati dɛn we de tek pat? Lɛ a yuz dis yunik ɔpɔtyuniti tide fɔ kɔl on the owners of this party. Whether you call them former ministers of the APC, whether you call them former directors and MDs, heads, whether you call them grassroots women, whether you call them Abacha Street women, fɔ tɛl dɛn se di pik we wi de wit dɛn pati naw. Yu no, mi, a ɔlwez wan se we are the beneficiaries of the APC bikɔs na wi dɔn gɛt jɔb ɔnda APC we dɛn de pe. Therefore, by all standards, wi fɔ du ɛvritin fɔ ensure se APC ɛgzist. Dis nɔto di fɔs tɛm wi de gɛt misunderstanding within the 21-man committee. Ɛn wi kin ɔlwez kɔl am a camaraderie standoff, a comradeship standoff na di 21-man kɔmiti. Di las tɛm we wi gɛt am, wi wan yuz dis ɔpɔtyuniti fɔ tɛl di Big Six by then, tɛnki. We dɛn yɛri am, dɛn kam into di rum wit wi. Na in mek wi nɔ bin kam na di midia. Wi rizɔlv di mata. Dɛn ɛksplen to wi. In fact, they brought in their own legal minds fɔ tɔk to wi ɛn intaprit satin tin dɛn. Afta da wan de, di fɔs ishu we wi bin gɛt bin rizɔlv. Egen, wi wan yuz dis ɔpɔtyuniti nɔto fɔ kɔl moral peace guarantors o, nɔmɔ, but we want to call the beneficiaries of the APC. Di wan dɛn we stand chans if APC win fɔ bi minista dɛn tumara. Di wan dɛn we na bin flag bearers we de wet fɔ kɔnvɛnshɔn. Di wan dɛn we de na Swazi dwellers, Belgium dwellers, di Abacha Street pipul dɛn we na dɛn on dis pati, fɔ kam ɛn tɔk sɛns into di 21-man kɔmiti, or else wi go drag dis pati to a pɔynt we dɛn we on dɛn pati nɔ go ebul gɛt di proceeds ɔf dɛn pati. So at this point, dis patikyula rulin we kɔmɔt na kɔt, we na in mek una gɛt dis 21-man kɔmiti, was it a good decision? Bikɔs di 21-man kɔmiti bin sɔpoz fɔ uphold di pati ɔntil una go into kɔnvɛnshɔn, usay una go gɛt ɛgzɛkyutiv mɛmba dɛn fɔ tek di affairs dɛn we go lid to ilɛkshɔn ɛn ɛni ɔda tin we una go gɛt fɔ du. Dis kɔt rulin na bin ɛni gud tin fɔ di APC pati? A wan se the court ruling itself, for me, was a decision we wi nɔ bin gɛt an option. As a party, wi bin gɛt rayt fɔ apil, bɔt wi nɔ go dɔŋ da we de bikɔs wetin wi bin nid na fɔ gɛt the furtherance of the party. It's almost at the tail end of elections. Wetin wi de luk fɔwɔd fɔ naw, nɔto divisions. Wetin di pipul dɛn we on APC want, nɔto press release upon press release. Wetin di pipul want na wi dɔn go tru PPRC, wi gɛt fɔ go tru PPRC unitedly. And that is where yesterday we mi brɔda de tɔk bɔt PPRC, se wetin PPRC se, i unfortunate. When I see the tweet of Alfred Peter Conteh against PPRC, I said to myself, "Oh my God, this man does not understand the structures of governance in Sierra Leone. Dis man nɔ gɛt an idea of how political parties are being regulated by PPRC." We yu go na di rulin, afta yu fɔm di electoral committee, na PPRC gɛt fɔ supavayz, na dɛn de gi di credibility to the lower level elections. Na PPRC gɛt fɔ supavayz di ɔl lɛvul te una gɛt a flag bearer. As a chairman, interim chairman, you had the guts to type, happily yu ol yu fon nɔmɔ, yu tayp against PPRC just like that. That's an insult for the APC. Di 21-man kɔmiti, na udat na di prɔblɛm na dis kɔmiti we mek una nɔ de ebul bi proactive? A wan se unanimously as wi de, a nɔ mɛmba se wi dɔn gɛt, a wish Bumne fɔ de ya tide. Lɛ i tɛl wi usay di prɔblɛm de. Bikɔs imajin o, wi de insay di rum te by-election de kam nia, wi gɛt a 4 weeks brek. Wi ɔl gri se lɛ wi gɛt a brek. Wi kɔmɔt di by-elections. Wi kam, wi mit di ilɛkshɔn bil. Wi ol mitin. Wi mek dɛn ɔndastand se wi de go into di ilɛkshɔn bil. Ɔl ɔf dɛm, ɔl nayn, excluding Ibrahim Bundu, na in nɔmɔ nɔ bin de go na palimɛnt. All of them were with us te di prosɛs of the debate complete. Una de smɛl ɛnitin fishy in all of this? Let me just, I like the first question you asked. They were all with us in parliament. No disagreement nɔ bin de. Te wi dɔn di kɔmiti, di fɔs stej ɔf di dibet. Na ɔntil we wi dɔn da wan de, we wi bigin go into the matter itself, we gɛt fɔ du wit step by step, step by step, analysis of fact and everything. Na de wi kam gɛt dis sityueshɔn ɔf saying, no, we are going to call a meeting. Wi se, hey, Mr. Chairman, nɔ kɔl mitin o. Dɛn tɛm wi de go into kɔmiti stej, na de di bil insɛf gɛt prɔblɛm. Na de wi gɛt fɔ cut all the T's and dot all the I, pul wetin wi nɔ want. And let me also say this for di pipul dɛm. Di ilɛkshɔn bil bin gɛt thematic areas dɛm as a party we bin so impɔtant, lɛk cancellation of result. NEC jɔs bin de kansul rizɔlt bifo naw, we dɛn nɔ bin gɛt di mandet fɔ du am. So in dis bil, wi de go jɔstifay aw fɔ kansul rizɔlt. Ɔlrayt. Ɛn over-voting, fɔ ɛgzampul, no say nɔ de dɛn de du over-voting we di presiding ɔfisa ɔ di NEC pipul dɛm nɔ go no. In dis lɔ, dis bil we pas so, wi go ɛn ensure se wi mek am punishable fɔ di pipul dɛm we go de na di sɛntas. Ɔlrayt. So wi nɔ go lɛf da kayn tactful wetin de igen. Dɛn lɛ Alfred no se di et mɛn we de riprizɛnt di pati at that committee are lead debaters of the APC, starting from Honourable Abdul Kargbo, starting from Aaron, Laya Mara, my humble self. Okay, quickly. We are all the frontline debaters. We cannot leave the parliament at that material time. Wi want fɔ tek brek, bɔt kwikli, so fa yu go diskrayb Alfred Peter Conteh in lidaship na di kɔmiti as chia? If na di tɛm na mi padi na bin di IG, a fɔ dɔn gi a kɔrɛkt diskripshɔn. Bɔt wetin a go se tide, a go se i fɛn insɛf in a situation where he's not knowledgeable, he lack the leadership skills, and he's under pressure from people we nɔ gɛt maynd shɔp, bɔt dɛn de yuz am as an empty rubber we dɛn kin lod ɛnitin. Usay dis prɛshɔ de kɔmɔt frɔm? Wɛl, a wish a fɔ bin no. Because truly, the Alfred who took the party to court for democratic tenets nɔ go kɔl a meeting of seven people and not inform the rest of the 14 members. Ɔlrayt. Di Alfred we tek APC na kɔt nɔ go sidɔm na ya ɛn apɔynt Berete ɛn ɔda pipul dɛn na di diaspora using silɛkshɔn we i go agens. So yu de si se there is a change of character and a change of personality. Dat de tɛl yu se he's under pressure from unidentified people we wi nɔ ɔndastand. Kɔntinyu fɔ de wit wi insay di program, Good Morning Salone. In nem na Honourable Abdul Karim Kamara. I de riprizɛnt di sɛkritri fɔ di APC 21-man kɔmiti. Yɛ, ɛn kwikli egen, wi want fɔ rimaynd lisina dɛn se bikɔs wi bin no se ishu dɛn gɛt fɔ kam ɔp we di frakshɔn ɔf Alfred Peter Conteh go gɛt fɔ kam ɔp, mek wi bin invayt sɔmbɔdi frɔm insɛf yon mɛmba dɛn, bɔt ɔp til naw wi nɔ ebul fɔ si ɛnibɔdi frɔm dɛn fɔ riprizɛnt dɛn yon tim insay di program dis mɔnin. Di program stil de kɔntinyu to na, dis program yu stil de lisin to na Good Morning Salone we de kam to yu frɔm di Society for Radio Democracy 98.1 FM. Wi stil gɛt Honourable Abdul Karim Kamara insay di program. I de riprizɛnt di sɛkritri fɔ di 21-man APC kɔmiti, ɛn i de tɔk bɔt di wok ɔf di kɔmiti ɛn sɔm ɔf di ishu dɛn we dɔn kam ɔp insay di wok ɔf di kɔmiti. Ɛn wan ɔf di ishu dɛn we wi dɔn de diskɔs insay di program na di ishu ɔf mɛmbaship stetɔs, usay di chiaman bin pul prɛs rilis, i reinstate di fɔs tɛm vays prɛsidɛnt, Chief Samuel Sam Sumana. Bɔt AKK, akɔdin to am, dis disishɔn nɔ bin rayt we mek kawnta prɛs rilis bin kɔmɔt de dinay dis. Bɔt sɔmbɔdi naw de chalenj dis disishɔn ɔ di stetmɛnt ɔf AKK. Kwik wan, AKK, wit a kwɛstyɔn frɔm dis pɔsin. De se, an important from senior APC member with reference to 13F as mentioned by Honourable AKK. The committee must take decision to reinstate prior to the National Delegates Conference, and that decision must be taken to the National Delegates Conference complied with 13F. Therefore, Honourable AKK is getting it all wrong. Oke. Yu ala ansa dan de dayrɛktli lɛk a ansa am so. A tek mi tɛm dis nɔ. Lɛ a rid am line by line and slowly. Resolving all unresolved membership disputes within, di fɔs wan se within the party, prior to the National Delegates Conference in accordance with Article 10 Duya, yu rid Article 10 of the APC constitution. Nɔ, jɔs rid am. Nɔ, wet, di fɔs wan, i se internally within the party. Dat na in dɛn se wi fɔ resolve before the delegate conference. Dat na wan. And ensuring that those membership disputes that are required to be dealt with at National Delegates Conference, pursuant to 13F and G of the 2022 Constitution are resolved at the conference by its inclusion on the agenda. So egen, a wan beg da senior comrade de se, a nɔ se ɔda tin o. I am not just a lawmaker. Nɔto constitution, Salon constitution mɔ a rid, a sabi. Dis mi batde gift we APC gi mi, we na di APC constitution, a no am very well. Ɛn di kɔt rulin we wi de go according to, i state tu membership resolution. Wan, we de internally in the party. Dat na bifo convention, bikɔs dɛn pipul dɛn de gɛt fɔ contest fɔ elections, gɛt fɔ tek pat in voting in the lower level elections. Dɛn se lɛ wi resolve am bifo wi de go into lower level elections. So na wɛn na? Yu ɔndastand? Dɛn di wan dɛn we, according to F and G of this APC constitution, gɛt issue we na external, we gɛt fɔ du wit either di pɔsin resign, dɛn drɛb am, di pɔsin abandon di pati, go jɔyn ɔda pati. Lɛk a state dis wan, so dɛn wi brɔda dɛn we na bin chiaman dɛn, yut lida dɛn na APC na Kambia, we bin go, we kam bak, we wan kam bak na di pati. Dɛn wan dɛn de, according to dis mi batde gift we APC gi mi, dɛn nɔ fɔ du ɛnitin wit dɛm, bɔt na National Delegate Conference. Ɛn di ruling so instructive. I se wi fɔ ensure se wi put da wan de as an item na di agenda fɔ di National Delegate Conference. So kwik wan fɔ listeners dɛn we de lisin to Radio Democracy ɛn di viewers dɛn. Sam Sumana, as it is, nɔto mɛmba of the APC. As it is, a go tɛl yu se the issue of unresolved matter has not been dealt with by the committee. And that means? And that means se whosoever gɛt an issue with the APC, we in relation to external membership issue has not been resolved. Let me say again, let me state for reasons of fact and my integrity that if I were in the position of Alhaji Chief Sam Sumana, we dɔn bi one of the highest beneficiaries of the APC to the position of vice president, such a controversy we de cloud in nem ɛn integrity, we gɛt di tendency fɔ lɛ pipul we de awt yanda si am lɛk se he is the mole behind all the conflict na di APC, i ɔt fɔ pul a statement fɔ distance insɛf frɔm da akt de. A quick one. Wi ɔlso gɛt pipul dɛn we, a tɛl yu dis wan se di fɔs conflict na di pipul dɛn we de na di Big Six ɛn ɔda flag bearers bin kam to wi ɛn wi resolve am once and for all. Dis wan we wi de pan so, wi dɔn si moral guarantors. Interestingly, insay dis moral guarantor we wi si, di wan dɛn we kɔl dɛnsɛf as peacemakers, sɔm ɔf dɛm na di pipul dɛn we bin tek wi go kɔt as a party. Nɔ fɔgɛt se a de na di kɔmiti fɔ riprizɛnt di pati. Ɛn da wan de na wan fakt we nɔbɔdi nɔ go mek a distance misɛf frɔm. Dɛn pipul dɛn we tek wi na kɔt as a party, na dɛn kam bak in a different clothes. Di pipul lɛk Momodu Kargbo, we na wan tɛm, 11 years. Let me land. 11 years i sav na difrɛn pozishɔn na di pati. Ɛn na di sem pipul we go bak. Let me come. I am an honourable man. A nɔ de lay pan nɔbɔdi. Na di sem pipul we tek di pati to kɔt, na di sem pipul kam bak fɔ tɔk to wi pis. Na mek wi se, duya, we still want a peaceful APC. If APC is not in peace ɛn APC nɔ ebul sɛn presidential candidate, mi, a dɔn bigin lik ɔni. A no aw ɔni swit. So if yu institute ɔni, yu chenj ɔni fɔ gi mi raw sugar, believe in me, a nɔ go gri. We want the peace of the APC. So we are calling on standard moral guarantors we gɛt dɛn wit, we gɛt dɛn integrity upright, fɔ approach wi as a committee, fɔ lɛ wi resolve dis mata. Bɔt di pipul we wi bigin si, with all due respect to the imam and the pastors, dɛn senior imams and pastors of this country we dɛn kam wit, we want to meet with them. Bɔt lɛ wi du am wit pipul we gɛt integrity, pipul we nɔ bin dɔn tek sides in the conflict, ɛn pipul we, bɔt Momodu Kargbo in kayn fɔ kam bifo mi bak fɔ se, afta i dɔn tɛl mi se na dɛn de NRM, i kam bak. Na mi ɔnkul, fɔ lɛ i kam bak ɛn se, nɔ, wɛn wi kam fɔ kam tɔk pis, it's an insult to peace process itself. Honourable, a de bring yu naw to di kwɛstyɔn bikɔs wi nɔ gɛt tumɔs tɛm na di studio. Wi, di kɔntri de go into elections, ɛn di All People's Congress, APC pati, na di men opposition pati rayt naw we una gɛt fɔ kɔntɛst di elections. From the look of things, una we de within di kɔmiti, dis 21-man kɔmiti, yu tink se una go ebul di lod fɔ muv di APC pati into lower level elections ɛn go to convention, usay una go finally go gɛt ilɛkshɔn fɔ pipul dɛn we go fɔ tek di pati to anɔda lɛvul? Yu si, tink se una ebul da wok de? Lɛ a sɔntin we intrɛstin. Di tɛm we di Big Six kam to wi na di rum, dɛn kam wit senior ɔda comrades dɛn we Alfred Peter Conteh ɛn in mɛn dɛn dɔn tray fɔ humiliate many time. Yu no, yu nɔ de ɛkspɛkt se di we di ruling bin go, we dɛn se Pa Yansaneh fɔ vacate di ɔfis, da Pa Yansaneh de fɔ sho ɔp in di peace meeting fɔ negotiate bitwin wi ɛn Alfred for the furtherance of the party. But he came. And he was one of the instrumental person. And I told Alfred in his face in that meeting se, yu si, we Pa Yansaneh de tɔk wit di ɔda pipul ya, we yu tink se dɛn gɛt issue, this is the comradeship of the APC. We can get all the issues, but when it comes to that, people like Minkailu Mansaray were there in the meeting fɔ ensure se wi gɛt peace, wi gɛt tranquility. And that is how we were able to further fɔ gɛt di rules, fɔ gɛt ɛvritin going. People like Honorable Kemo Sesay, people like Paolo Conteh, A.P. Koroma. Let me come. A wan du am. A wan du dis tin. It is very important. People like A.P. Koroma, Petito, we are all in the room. Richard Conteh, we are very instrumental fɔ lɛ wi gɛt wisɛf togɛda. And this is why we are calling them again. Se, Pa Yansaneh, wi no aw di kɔt se yu fɔ vacate. But at a time like this, we wi de in di crossroad, we di pati nid fɔ muv fɔwad, duya una kam bak, lɛ una tɔk sɔm sɛns into wi. Wi nɔ de rule out ɛni ɔda pɔsin we gɛt a goodwill. Former ministers and ambassadors, former NAC members should come back and own this party and call us to. So, but lɛ mi kam. Dɛn pipul dɛn de, di kɔmiti nɔ go ebul. Lɛ mi kam. Yu no, a se dis nɔ se one of the problem we wi gɛt na incompetency on the part of the leader. Ɛni lida, yu no, we Bumunɛ de yɛstade na AYV se one of the problem we dɛn gɛt we mek dɛn kɔl Sam Sumana na fɔ unite the party. If da lida we de lid 21 men cannot unite 21 people and they create a picture as if we have never worked together, afta wi dɔn fɔm audit firm, wi dɔn mek rules, wi dɔn gɛt internal committees, wi dɔn du ɛvri ɔda tin in unity. Ebo, usay dis palava kɔmɔt naw? So una go ebul tek di pati to lower level ɛn di convention? Wi nɔ gɛt an option. Lɛ a tɛl yu wetin apin. Usay wi de so? Na da situation we bɛlɛ uman gɛt aksidɛnt. I dɔn 9 mɔnt. Dɛn yu na di dɔktɔ. Yu fɔ sev di bɛlɛ uman, yu fɔ ɔlso diliva di pikin. So in that surgical operation we wi fɛn wisɛf so naw, as a 21-man committee, wi wan assure di pipul. Yu no, wan assurance we a wan lɛ no is di pipul we determine fɔ vot awt Prɛsidɛnt Bio, dɛn dɛn nɔ ivin wan dis palava we de pan so, dɛn nɔ ivin kia sɛf. Ɔlrayt. Ɔl wetin dɛn wan du na fɔ lɛ di ilɛkshɔn kam tide. APC present a candidate today, we are winning the election. The APC itself, let me say this, the APC itself, the voters are united and they are determined to kick out President Bio. Di onli tin we lɛf fɔ wi naw na fɔ lɛ dis 21 man nɔmɔ we wi nɔ ivin rich 40. Naw, wɛn di convention, di APC convention for listeners? I am sure wi gɛt di 11th, di fɔs phase, di kɔmplit ɔf di rules. Wi gɛt 14 days afta da wan de. Ɔlrayt. We go likely tek wi towards the end of this month. And I am sure afta da wan de, wi gɛt 28 days. Within 28 days, wi kin stat wi lower level elections. But I want to say this to the people and say we are determined as a political party. Our membership is resolved. The people of Sierra Leone not only want a change, but they are determined fɔ vot awt Prɛsidɛnt Bio kam 2023. AKK, udat na yu yon flag bearer candidate? Na misɛf. Many thanks we yu jɔyn wi na di program dis mɔnin. Dat na Honourable Abdul Karim Kamara. I bin de riprizɛnt di Secretary General to di 21-man kɔmiti na di APC pati dis mɔnin. Ɛn as wi de wrap ɔp di program, wi jɔs want egen fɔ rimaynd listeners dɛn fɔ lɛ una no se wi bin invayt sɔmbɔdi frɔm Alfred Peter Conteh in yon say fɔ lɛ i de na di studio so dat insɛf go mek mɛnshɔn ɔf di concerns dɛn we dɛnsɛf gɛt within di kɔmiti bikɔs ɔf di smɔl smɔl chamɔt we wi ɔndastand se dɔn de de so fa, bɔt wi nɔ si dɛn te we di program dɔn dɔn so. Na ya dis edition ɔf di program Good Morning Salone go lɛf una. Plɛnti tɛnki to di production team. Michael Sambola ɛn Alex Lawrence Koroma prodyus di program. DJ Lava gi wi technical support. Samuel Humper mek una si wi layv na Facebook. Until then, Mabel Kaba de se get yourself a wonderful day. Ɛn Musa Kamara de se baybay.